Ini namanya proses kalibrasi penyesuaian bidang. Bahan lu nak? Iya. Aku mah. Ini disetting langsung oleh ahlinya, teknisi langsung dari Surabaya ya. Bersama Mas Uki. Dibantu oleh Mr. Angga dan Ustadz Ihwan. Ya, settingan diambil alih oleh Angga. Kalian carain Angga. Ya, kembali oleh sang ahlinya, master printing. Ya, proses demi proses alhamdulillah telah selesai dilaksanakan. Seperti yang kita lihat, alhamdulillah settingan instalasi mesin printer ya berjalan dengan lancar alhamdulillah. Ya, masih di tanggal 28 Oktober, tepatnya pada hari Jumat ya. Seperti yang kita lihat, alhamdulillah. Itu tadi berapa? Ini kan 1.500 tadi 100. Pas kan? Itu tahu dulu marginnya. Ini ada yang